j'ai plus rien à prouver. Baraka, j'ai trop laissé passer. Baraka, j'ai trop pris sans parler. Baraka, j'ai tout gardé pour moi. Maintenant je me dois plus que ça. J'ai appris à me taire au bon moment, à lire les silences entre les gens, à comprendre ce qui se cache derrière les gestes simples et regards légers. J'ai porté des choses qui n'étaient pas à moi, fait semblant que tout allait droit. J'ai tenu pour que rien ne tombe, pendant que moi je perdais le contrôle. Mais j'ai retenu chaque détail, chaque absence, chaque faille. Aujourd'hui j'avance autrement, plus lucide et plus présente. Baraka, j'ai trop laissé passer. Baraka, j'ai trop pris sans parler. Baraka, j'ai tout gardé pour moi. Maintenant je me dois plus que ça. Je parle moi mais je vois plus clair. J'ai trié ce qui est nécessaire. J'ai compris que la paix a un prix et que j'étais prête à payer. Tu veux mon calme? Prends mes nuits. Tu veux ma force? Prends ma vie. J'ai construit sans faire de bruit. Maintenant j'avance sans appui. J'ai arrêté d'être disponible pour ce qui me rend invisible. Maintenant chaque mot est choisi, chaque pas me définit. Ce que j'ai gardé en silence m'a appris à me relever. Pas plus dur, juste plus consciente. Baraka, j'ai trop laissé passer. Baraka, j'ai appris à me relever. Baraka, j'ai repris ce qui est à moi. Et maintenant, j'avance droit.